Tenniḍ-iyi di Lezzayer kečč d axeddam. Teḥkiḍ-iyi di 12 yid-wen deg uxxam. Tenniḍ-iyi di Lezzayer kečč d axeddam. Teḥkiḍ-iyi di 12 yid-wen deg uxxam. Yetɛacem amek, teddrem amek, amek i ken-id-yettas lemnam. Idim yesbek, ul-iw yehlek, ɣef wid yemmuten ɣef leɛlam. Tenniḍ-iyi di Lezzayer kečč d axeddam. Tenniḍ-iyi di Lezzayer kečč d acumar. Teḥkiḍ-iyi di 12 yid-wen deg uxxam. Tɛacem amek, teddrem amek, amek i ken-id-yettas lemnam. Ul-idim yesbek, ul-iw yehlek, ɣef wid yemmuten ɣef leɛlam. Aḥu, ɣef leɛlam i mmuten diɣen. Mačči ɣef tmurt, neɣ ɣef la liberté, neɣ ɣef drapeau. Aḥlil, aḥlil, azul fell-awen, azul d aḥmayan, amek tettilim? Aql-aɣ ass-agi nesteɛfa. D ṛṛeḥma n Ṛebbi, ah. Aw, axxam iqewqawen. Nesteɛfa ass-agi, d ṛṛeḥma n Ṛebbi. Ih, d Ṛebbi i d-yennan akka, ilaq ad testeɛfuḍ, ah, mačči d... Ass-agi d dimanche. Dimanche ikafriwen. Dimanche n warraw n Ɛisa. Dimanche n wid yettmennin lehna. Dimanche n wid yebɣan ad idiren. Dimanche n wid iḥemmlen ddunit. Dimanche n wid iferḥen, n wid yezhan, n wid iḥemmlen. D acu tḥemmlem? Ah, tafat! Ah oui, bien sûr. Ah, mačči am vendredi-nni-nwen. Vendredi n ṭṭlam, vendredi n laxert, vendredi n lǧennet, vendredi n zzaniyat, vendredi, vendredi, vendredi-nwen. Ah, acu s-tessukkesem ay dɣa samedi dimanche? Ah, ɛawanet-iyi-d, ah. Acu s-tessukkesem ay lxafi? Acu s-tessukkesem i ssebt d lḥedd? Ah, mi terram lexmis d lǧemɛa. Acu s-tessukkesem i lǧemɛa? Asmi i dimanche, imi terram d lǧemɛa. Aḥlil! Ad truḥem akk deg-sen. Bɣan ad ken-ɛerben le plus vite possible. Bɣan ad ken-rren d aɛraben. U yerna yettɣaḍ-iyi lḥal. Ttwaliɣ-ten di TikTok. Après que l'ONU a reconnu l'indépendance de la Kabylie, kra arraw n teqjunt, kra n warraw n teqjunt, d iqbayliyen, a xeddmen les lives, kini, la petite, la petite, iɛreq ddin imawlan-ik, ay aɣyul, ay azger yerna uɣyul, yemma-k, yeqqar, l'Algérie, s wacu d-truḥeḍ ɣer Fransa, lpaspuṛ-inek algérien, la Kabylie, c'est forcé, iḥreq ddin n baba-k, tout est forcé. Tɛerbeḍ-iyi s ddreɛ. Tefkiḍ-iyi-d apaspuṛ s ddreɛ, tsemmaḍ-iyi Aḥmadu s ddreɛ. Ɛni bɣiɣ nekkini, neɣ amek? A s ddreɛ iḥreq ddin imawlan-nwen, a sale race, a la pourriture, lukan tefhimem, lukan tettmeyyizem. Yella ttxam ar TikTok, amek akka nekker-d akkagi, yiwen le FFS yeqqar, deg wasmi d-cfiɣ akka i d-nekker, Algérien, a s-iḥreq ddin yemma-k, melmi tluleḍ? Melmi tluleḍ a mmi-s n leḥram, a lprésident-agi, le FFS? Melmi tluleḍ iḥreq ddin n baba-k? Inɛel ddin yemma-k, am wid i s-yettceqqiren. Ha? Ad d-thedreḍ ɣef Ferḥat Mhenni, kečč ɣef l'indépendance de la Kabylie. Ha? Ara ma kečč tettakem afus toujours. Arezqi Lbacir, c'est la même chose, ha? La guillotine. Ur tenɣ ara la première fois. Iḍal-d ar ɣur-wen bac ad d-neṭqem. Ha? Comme quoi, c'est bon. Xaṭer, normalement, lqanun zik-nni, Iṛumyen-agi déjà, lqanun-nsen, la guillotine, ma tṣubb-d ur k-tenɣ ara, c'est bon, tu es libre. Ah, ken-id-isxezzir, a wen-iqqar ay atmaten, fell-awen akk annect-agi. Tgumam ad tḥerkem, tebɣam ad yemmet. Ha? Ur tḥemmlem ara irgazen. Yerra aqerruy-is netta, yerra une deuxième fois. Ini-as bla Rebbi ma tɛawed-as. Puisque ulac deg-wen. Ay ixabiten ifuḥanen. Ass-agi, yessaweḍ-iken Ferḥat armi d l'ONU, Iṛumyen ara heddren, Igniziyen ara heddren, les Américains steɛṛfen s yis-neɣ, keččini, a mmi-s n teqjunt, ur ẓriɣ anwa anda k-id-tewwi yemma-k, anwa targa i d-teffɣeḍ, ad d-truḥeḍ ad tettmeslayeḍ di TikTok, Ferḥat-nni, ddin n baba-t n baba-k. A mmi-s n leḥram, ay ibaṭaren ifuḥanen. Yiwen isem iman-is Meɛtub Lwennas, isem iman-is, kemmi tecwaḍ kemmini Meɛtub Lwennas. Ay yiwen uxabit, ay yiwen n yiẓẓan, ay aṭḥan. Ruḥ ad tilim d irgazen. Vive la Kabylie libre et indépendante, vive Ferḥat Imaziɣen Imula, vive taqbaylit-iw, vive Meɛtub, vive yemma, vive baba. Inɛel ddin Ṛebbi n Waɛraben, inɛel ddin Ṛebbi n tneslemt-nwen. Ur ken-ḥwaǧeɣ ara di tmurt-iw. Moi, je suis kabyle et je suis fier. Ulac d acu i yi-ixuṣṣen. Anzaren, aqemmuc, aldayen, axlul, imeẓẓuɣen. Je suis fier d'être kabyle. Tamurt-iw ɛzizet, tesɛa akk lɣellat, teččur d lɣellat. Tebɣam ad yi-tt-tekksem s ddreɛ? Deg wasmi meẓẓiyeɣ ar ass-a, soit depuis 62. Ha? Depuis 62, ulac d acu amek ur texdimem ara. Détruim-tt ulac, tesserɣem-tt ulac, tenɣam ulac, tewwim ar lḥebs ulac. Depuis 62 kan ar ass-a. Ha? Vous avez tout fait. Tewwim arrac imecṭuḥen msakit ar lḥebs. Skerhem-asen lḥayat-nsen. Serwlem-ten-id di tmurt. Ad asen-teznuzum les visas, ad trebḥem kunwi, ad trefhem kunwi. A les Arabes ifuḥanen iṭeḥḥanen, ay Iqbayliyen Algériens, ḥareq ddin yemma-t yemma-kum, ay arraw n leḥram. Ma d-tiniḍ je suis kabyle algérien, c'est, ini-d kan je suis kabyle français. Ini-d français. Parce que l'Algérie-agi, d Fransa i k-tt-id-iṭrasin. Ini-d je suis kabyle numidien, je suis kabyle africain. Ur rfed aqerruy-ik ar igenni. Je suis kabyle amaziɣ. Je suis kabyle cawi. Je suis, ur ẓriɣ ara, je suis kabyle twergi, je suis kabyle, ur ẓriɣ ara. Mais ur d-qqar ara je suis kabyle algérien, ḥareq ddin n Ṛebbi-k. Ay yiwen uxabit, ay yiwen mmi-s n leḥram. Vous êtes que des bâtards. Ur tessawḍem ara, ur tessinem ara même pas amek i ṭerrigen deg wass n waḍu, anda ara terreḍ atertur-ik. Ma ar waḍu neɣ anda, neɣ lǧiha-nni, neɣ anda d-yekkat ara waḍu. Ay iɣyal. Ur tessinem ara ad tbeccem deg wass n waḍu, d ṣṣeḥ. Mais c'est un peu trop là. Dépassez les limites. Ah, tuɣam akk d ikadisen, mais c'est pas vrai ça. Anwa wagi ken-yettɛawan, acḥal i ken-ttxelliṣen, iḥareq ddin n Ṛebbi-nwen? Aya, ffɣet-d akk i ddin n Ṛebbi, n KDS-agi, amek ara ken-yettxelliṣ? S rregmat n Ṛebbi ad ken-xellṣeɣ, ḥareq ddin yemma-t yemma-kum. A sale race, a la pourriture. Ur tettneḥcamem ara, ur tettsetḥim ara. D acu s-tekksem i teqbaylit? Acu s-tekkseḍ i yemma-k? Acu s-tekkseḍ i baba-k? Acu s-tekkseḍ i jeddi-k? Acu s-tekkseḍ i umezruy-ik? Acu s-tekkseḍ i Masinisa? Acu s-tekkseḍ i Jugurṭa? Anda yella yisem Masinisa di Lezzayer? A yiwen uṭeḥḥan, mi tuɣal d kabyle algérien. Anda tella Ṭawes Ɛemruc di tmurt taqbaylit neɣ di Lezzayer s umata? Ah, anda yella Takfarinas? Yella kan Bnu Nafeɛ, d ay iwala. Ay iɣyal, ay izgaren. Teẓram d acu yeḍran? Nɣan-awen akk irgazen lɛali. Ama d Ɛebban, ama d Ɛmiruc, ama d kra n win i d-ikkren ikufeḥ ɣef tmurt-nni, nɣan-t. Ass-agi mazal-iken kunwi, ad ken-nɣen ula d kunwi. Aḥmed aṭeḥḥan-nni, anda d-yeggra? Anda d-ggran akk wid tettwalim ḥemmlen Lezzayer? Ḥeddad d terbaɛt-is akk, kra n win iḥemmlen Lezzayer. Anda d-yeggra? Ay iɣyal! A lmal mebla ameksa! Ay ixabiten, iqbayliyen ixabiten! Ur tesɛim ara nnif! Ur tesɛim ara nnif n wanzaren-agi i tettwalim akka, Dadda Ḥmed? Ur tesɛim ara ciṭuḥ tirugza deg uqerray-nwen? Mais c'est très important d'avoir des principes. C'est très important de se reconnaître. C'est très important ad txeẓreḍ iman-ik ar lemri ur tettendemmayeḍ ara. C'est très important. Mi ara d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, tu mets comme ça ta gueule au miroir et tu es fier. Ur ttxelli ara allen-ik ma xeẓreḍ lemri. Ṣṣeḥḥa! Ṣṣeḥḥa, tneḥcameḍ. Xaṭer ur teswiḍ ara. Xaṭer mačči d argaz keččini. Xaṭer ur tsetḥiḍ ara. Xaṭer d arxis. Ayen akka tebruḍ i yiffan-ik, ayen? Ayen akka ara teknuḍ zdat weɛdaw-ik? Ur ttruẓuɣ, ur kennuɣ. Je suis fier d'être kabyle. Je suis fier d'être kabyle. Vive la Kabylie. Vive l'indépendance de la Kabylie. Et c'est fait. Yettwaxdem. Dayen, la Kabylie tuɣal ar imawlan-is. Tura, pour l'instant, d kunwi kan i yeṭṭfen. Ad kunwi ay ixabiten Kabyles. Ad kunwi ay KDS i yesmenkaden, neɣ i yettḥaraben ɣef uɛerbub, ɣef l'arabo-musulman. Ur tettneḥcamem ara, ur testḥim ara, isels-awen aqendur, isels-awen ačamar, isels-awen lḥiǧab. Akka i d-tufiḍ yemma-k? S lḥiǧab i d-tufiḍ yemma-k? S uqendur, s učamar i d-tufiḍ baba-k? Wagi nufa-d d arraw n Bexti i ixeddmen akkagi. Arraw n Dihya ur xeddmen ara ccɣel-agi. Arraw n Dihya am Iṛumyen, am les Européens. Arraw n Dihya sɛan la civilisation, ils sont civilisés. Ils sont solidaires entre eux. Ttneḥcamem ara. Ad ken-ǧǧeɣ ay atmaten, ciṭuḥ-agi, tmurt taqbaylit. Ad d-twalim akka. Ad iḥrez Ṛebbi tamurt-nneɣ. Ha-tt-an tmurt-nneɣ amek i tt-ǧǧan Iṛumyen. Ha-tt-an. Akka i tt-ǧǧan Iṛumyen. Wellah ar akka i tt-ǧǧan Iṛumyen. Kecfiɣ-d asmi ffɣen Iṛumyen, tiferranin, tiẓurin, un peu partout, ddellaɛ, afeqqus, ifelfel, ruḥ kkes-d ɣef yiman-ik. Kra n taddart yesɛan aɛerqub, tečča teswa terwa. Ama d ifelfel, ama d ddellaɛ, ama d ṭumaṭic. Asmi d-wwḍen iɛerbuben-agi ar ɣur-wen, asmi ten-id-tewwim, ččet iẓẓan. Ččet iẓẓan tura. Ččet les égouts. Ččet rriḥa ibeccan i leǧwameɛ. Ay iɣyal. Tanemmirt a ḥedd ḥennu fell-awen a wid i ɣ-iḥemmlen, ay Iqbayliyen ɛzizen. Ugad yellan d Iqbayliyen, ugad yesteɛṛifen s yemma-tsen, s baba-tsen, steɛṛfeɣ yis-sen. Ugad yesteɛṛifen s umezruy, s jeddi-nsen, s imawlan-is, s tfamilt-is, steɛṛfeɣ yis-s. Ugad iḥemmlen Aqbayli, ḥemmleɣ-t. Tanemmirt a ḥedd ḥennu fell-awen.